Bangun pagi langsung sarapan, sebelum pergi mencari ikan, hati tergerak untuk ucapkan salam pembuka untuk kalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Tiada kata yang paling indah untuk diucapkan selain memanjatkan puji syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena atas berkat dan rahmatnya sehingga pada kesempatan ini, tahun ini, kita masih diberi kekuatan, napas serta kesehatan sehingga masih dipertemukan oleh bulan Ramadan. Sholawat serta salam semoga tercurah kepada Nabi Muhammad SAW. Sahabat Ramadan yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada kesempatan kali ini saya akan menyampaikan uraian hikmah tentang keutamaan menghatamkan Al-Quran di bulan Ramadan. Bulan Ramadan adalah bulan diturunkannya Al-Quran, sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Syahrul Ramadanal ladzi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatim minal huda wal furqan. Artinya, bulan Ramadan ialah bulan yang di dalamnya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia, dan penjelasan-penjelasan itu antara pembeda mana yang benar dan mana yang batil. Quran surah Al-Baqarah ayat 185. Setiap umat muslim selalu dianjurkan untuk senantiasa membaca kitab suci Al-Quran. Selain mendapatkan pahala yang besar dari Allah, banyak sekali keutamaan untuk orang yang membaca Al-Quran hingga berhasil menghatamkan. Pertama, malaikat memohonkan ampun. Keutamaan menghatamkan Al-Quran ialah malaikat akan memohonkan ampun untuknya. Seseorang yang membaca 100 ayat Al-Quran dalam satu malam, maka akan dicatat kebaikannya di malam itu juga, sebagaimana dalam salah satu hadis berikut. Siapa saja yang membaca 100 ayat Al-Quran dalam satu malam, maka akan dicatat untuknya ketaatan satu malam itu. Hadis riwayat Ahmad. Kedua, diberikan syafaat pada hari kiamat. Keutamaan menghatamkan Al-Quran berikutnya ialah diberi syafaat pada hari kiamat. Seseorang yang selalu menyibukkan diri dengan membaca ayat-ayat suci Al-Quran, maka di hari kiamat nanti akan diberi syafaat. Hal ini termasuk dalam salah satu hadis berikut. Rasulullah bersabda, bacalah Al-Quran, sebab ia akan datang memberikan syafaat pada hari kiamat kepada pemilik, pembaca, dan pengamalnya. Hadis riwayat Ahmad. Ketiga, diberi ketenangan. Orang yang selalu menyibukkan diri dengan membaca ayat-ayat suci Al-Quran akan selalu diberi ketenangan dalam situasi apapun. Selain itu, malaikat juga akan melingkari dan memohonkan ampun untuknya. Keempat, salah satu amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah membaca kitab suci Al-Quran dan menghatamkan. Sebagaimana dalam salah satu hadis berikut dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, beliau berkata, ada seseorang yang bertanya kepada Nabi Muhammad SAW, wahai Rasulullah, apakah amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Beliau menjawab, al-hal wal murtahal. Orang ini bertanya lagi, wahai Rasulullah, apakah itu al-hal wal murtahal? Beliau menjawab, yang membaca Al-Quran dari awal hingga akhir. Setiap kali ia selesai, ia kembali mengulanginya lagi dari awal. Hadis riwayat Tirmizi. Sahabat Ramadan yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Masya Allah, begitu banyak keutamaan yang diperoleh jika kita bisa menghatamkan Al-Quran. Apalagi bulan Ramadan ini merupakan bulan diturunkannya Al-Quran. Selagi kita masih hidup dan masih diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita semua berbondong-bondong menghatamkan Al-Quran. Selain mendapatkan pahala yang berlipat ganda dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga kita semua senantiasa diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bisa menghatamkan Al-Quran di bulan Ramadan ini. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Demikian yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini semua balikan ke sini. Saya suka makan